Okay, next video. Next word is aconsejar, to advise. Mi madre siempre me aconseja estudiar antes de un examen. So, mi madre siempre me aconseja estudiar antes de un examen. Mi madre, my mother, siempre always me aconseja, like advice. So, this is the meaning. So repeat the same drill. Pause the video, repeat the sentences 3 times, right? That's what you have to do for this vocabulary Spanish vocabulary series. Te aconsejo que bebas mucha agua cuando hace calor. I advise you drink a lot of water when it's hot. Es verdad. El médico aconsejó hacer más ejercicio. The doctor advised doing more exercise. So yeah, that's good for your health. You should do that as well. Acabar means to finish. Acabo de leer un libro muy interesante. Acabo de leer un libro muy interesante. La película acabó hace 5 minutos. Si acabas tu tarea temprano, podemos salir. Right? If you finish the homework early, we can go out. Acordarse, to remember. No me acuerdo de su nombre. No me acuerdo de su nombre. ¿Te acuerdas de nuestro viaje a París? ¿Te acuerdas de nuestro viaje a París? A París. Siempre me acuerdo de mi infancia con cariño. Siempre me acuerdo de mi infancia con cariño. I always remember my childhood with affection. Aparecer, to appear. El sol apareció detrás de las montañas. De repente un perro apareció en mi jardín. Suddenly a dog appeared in my garden. Su nombre aparece en la lista de invitados. Su nombre aparece en lista de invitados. Conocer means to know, to meet. Quiero conocer nuevos lugares este año. I want to get to know. I want to get to know new places this year. Quiero conocer nuevos lugares este año. Ayer conocí al nuevo médico del hospital. Yesterday I met the new doctor at the hospital. ¿Tú conoces esa canción? ¿Tú conoces esa canción? Right, so that's all for this video. Keep watching the videos, like pause the video, repeat the drill, like pronounce the, right, read out the sentences 3 times, right? Close your eyes and try to do the revision in your mind. Right, okay, that's all for this video. Keep watching, like, share, subscribe.